Иисус вансь ярмаконь кирдемканть ёнов ды несь, кода сюпавтне кайсесть тов эсест казнест. Сон несь кажов дова авинеяк, кона каясь пижень кавто ярмаккеть. Видестэ кортан тенк, мерсь Иисус. Те кажов довась каясь сехте ламо весе каицятнеде. Эдь весе сынь каясть Пазонтень ламочидест. Довась вана каясь арасьчидензэ ды максызе весементь, мейсэ тензэ эрямоль. Перька аштиця ломантне кортазевсть Пазонь кудодонть. Кодамо мазый кевстэ сон теезь ды кодат питней казнеть сонзэ мазылгавтыть. Тень кувалт Иисус мерсь: Сы истямо шка, зярдо весе местэнть, мезе тесэ тынь ней нейтядо, а кадови кев лангс кевгак, весе ули калавтозь. Иисусонь тонавтницянзо кевкстнесть: Тонавтыця, ёвтак тенек, зярдо те тееви? Ды кодамо тешксэнь коряс содави весе тень топавтомась? Сон тень каршо мерсь: Ванодо, кияк аволидизь маня, эдь ламот сыть кекшезь монь лементь ало, ды кармить пряст ёвтамо: те мон, эли шкась сась. Илядо моле сынст мельга. Зярдо марятадо кулят войнадо ды ломантнень кепедевемадо, илядо тандале. Тенень эряви улемс васняяк. Ансяк те, зярс аволь песь. Мейле Иисус поладынзе валонзо: Раське кепедеви раськень каршо, мастор масторонь каршо. Таркань-таркань улить модань покш сорномат, сыть вачо иеть ды куломань ормат. Менельсэнть кармить неявомо ачарькодевикс ды тандавтыця ине тешкст. Неть зыянтнэнь самодост икеле тынк каршо кепедьсызь кедест ды кармить пансеменк. Тынк ветятадызь судямс синагогав ды ёртадызь пекстамо кудос. Стявтадызь инязортнэнь ды лия ветицятнень икелев Монь лементь кисэ. Сестэ тынк туртов сы шка кортамс Мондень. Кеместэ мельсэ кирдиде. Икелепелев илядо арсе, кодамо валсо идемс эсь прянть. Мон максан тыненк истят валт ды превть, конатнень каршо а кортазеви ды а цидярды вейкеяк тынк каршо молицятнеде. Натой тетянк-аванк, лелянк, ялаксонк, роднянк, раськенк ды ялганк-оянк тынк макстадызь судямс прявтнэнень. Ды конань-конань тынк эйстэ маштсызь. Монь лементь кисэ весеменень ультядо авечкевиксэкс. Ансяк тынк прясто черьгак а пры. Цидярдодо ды идесынк эсенк ойменк пингеде пингень эрямос. Зярдо нетядо Ерусалименть перька ушмот, сестэ содадо, малавгадсь сонзэ калавтомань шкась. Сестэ сеть, конат Иудеясо, оргодест пандо лангов. Кие Ерусалимсэ, оргодезэ тосто. Кие ош маласо велетнесэ, ошов илязо сова. Эдь састь кежень пандома читне, ды топавтови весемесь, мезде ёвтазель Пазонь сёрмадовкстнэсэ. Кодамо стака ули сеть читнестэ пешксесэтненень ды потесэ эйкакшонь потицятненень. Эдь те масторонть учи виев майсема. Неть Израилень ломантнень лангс валги Пазонь кежесь. Веенст ломантне кулыть тордо, омбоцтнэнень паньсызь полонс эрьва кодамо лия масторга. Ерусалимесь карми улеме чалгсезь лия раськетнесэ сеть шкатнес, зярс а прядови сынст шкаст. Тандавтыця тешкст кармить неявомо тештнень, чинть ды ковонть лангсо. Мода лангсо раськетне кармить майсеме ды сорномо азарсь иневедень зэрнемадонть. Ломантне теевить пельскулозекс, мода лангс сыця зыянтнэде ды сынст эйстэ тандадомадонть. Эдь менелень вийтнеяк теить сорк. Сестэ несызь, кода ломантнень цёрась сы пель лангсо, эсь покш вийсэнзэ ды ине валдосонзо. Зярдо те весе карми топавтомо, тынь виемтинк рунгонк ды кепединк прянк, идеманк маласо. Ды ёвтнесь Иисус сынест истямо валвелявкс. Варштадо инжир чувтонть лангс ды весе лия чувтнэнь лангс. Зярдо сынь кармить пургондамо, тынь тынсь тень неезь чарькодтядо, кизэсь маласо. Истя тесэяк. Зярдо тынь несынк тень топавтоманть, сестэ чарькодтядо, Пазонь Инязорксчись маласо. Видестэ кортан тенк, неень пингень ломантне ёмамо а кенерить, кода весе те топавтови. Менелесь ды масторось ёмить, ансяк монь валон а ёмить. Ванодо эсь мельганк. Илядо сокоргавто эсь седеенк прясто пильгс совазь тантей ярсамос, иредемас ды эрьва чинь мелявксос. Сестэ те чись а сы тенк апак учо, прок калонь кундамонь алтыма. Се чись старцинзе весе мода лангсо эрицятнень. Уледе свал анокт ды ознодо, кадык саты виенк шумбрасто ютамс весе неть сыця зыянтнэнь пачк ды арамс ломантнень цёранть сельмензэ икелев. Чить Иисус тонавтыль Пазонь кудосо. Чокшне тукшныль ошсто ойумарькс пандонть лангс ды ютавтыль тосо венть. Ламо ломантне валске ланга сакшность Пазонь кудонтень сонзэ кунсоломо.